Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аҳазалхратә ҭыԥ Ԥсоу даҭааит, уи акәша-мыкәша иҟоу аҵакыра дгьыл дахәаԥшит. Аинспекциатә ныҟәара далахәын убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҵнариа. Аҳазалхратә ҭыԥ аусзуҩцәа аиҳабыра рхантәаҩы изеиҭарҳәеит аӡбара зҭаху азҵаарақәа хадақәа ртәы. Иахәаԥшын автомашьынақәа рыргыларҭа иазалху аҭыԥ, иалацәажәан аҳәаа ахысра аҭагылазаашьа аиӷьтәразы апаспорттәи аҳазалхратәи гәаҭарҭатә ҭыԥқәа рырҭбаара. Иара убас иахәаԥшын Ԥсоу аӡиас адгьыл ахьҳәазо аҭыԥ. Аҳазалхратә усбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, адгьылҳәазара амҩаду аԥхасҭа анаҭоит. Аиҳабыра рнапхгаҩы акапиталтә ргылара аусбарҭа анапы ианиҵеит арҭ аҭыԥқәа рҿы аҭыӡқәа рырӷәӷәаразы асмета ҟарҵарц. Жәларбжьаратәи арратә усеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аԥсны атәылахьчара министрра арбџьармчқәа рмузеии Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командатә ҵараиурҭеи ирҭааит ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аруаа. Дара ирзеиҭаҳәан аибашьра аҭоурых, иреилыркаан арратә ҵараиурҭаҿы аҵаратә процесс шеиҿкаау. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых лабҿаба иубоит атәылахьчара аминистрра арбџьармчқәа рмузеи аҿы. Араҟа аҭӡы икыду ахсаалақәа иуеилдыркаауеит ажәыларақәа реиҿкаашьа, урҭ рлыҵшәа, иара убасгьы аибашьра ианалагоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы иадырхәоз абџьар зеиԥшраз. Аибашьра, нас, шықәсыки мызки ицоз иалагӡаны иаҳа иналкаауа ахҭысқәа, иаҳҳәап, Гагра, иультәи ажәылара, иара убас Гәымсҭа, ианвартәи ажәылара, марттәи ажәылара, Кама, ампыҵахалара шырмпыҵахалаз, иара убас Аҟәа ахақәиҭтәра. Наҟ Амрагыларҭатәи афронт ахь уахьгьы убас иалкааны иааӡоуп. Лабра ахақәиҭтәра, ианвартәи ажәылара, декабрьтәи ажәылара, иаҳа инарҭбааз ақырҭцәа иҟарҵаз ажәылара. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аруаа инарҭбаан ирзеиҭаҳәан, ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дара рҿагылара шеиҿыркааз, убри аан бџьарлеи џьаԥҳанылеи акыр ишхьысҳаз, аха хацәнамырха аӷа ишиҿагылаз. Анаҩс Урыстәылатәи аруаа рхаҭарнакцәа ахәаԥшны ирбеит 1990–93-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рхы иадырхәоз абџьар зеиԥшраз. Аруаа акраамҭа амузеи аҿы еизго аекспонатқәа ирыхәаԥшуан. Анаҩс дара аҭааит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командатә ҵараиурҭа, идырбан акурсантцәа рҽахьазыҟарҵо ауадақәа, ирзеиҭаҳәан арҵаратә процесс шеиҿкаау. Иахьа ҳара иаҳҭааит Урыстәылатәи арратә хәҭа, седьмая военная база рҟынтәи еидҳарбеит акурсантцәа аҵара ахьырҵо, аҵара шырҵо, материальный базас иҳамоу. Ҳаԥхьаҟа иаарласны Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командатә ҵараиурҭа акурсантцәеи Аԥсны атәылахьчара министрра аруааи аҭааран иҟоуп Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну ашықәс хәажәкырамза 10 рзы Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит закәандарыла Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иахысыз Қырҭтәыла атәылауаҩ Ираклиа Кәарацхелиа. Адокументқәа реиқәыршәаразы Кәарацхелиа днаган Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа ахәҭахьы. Амаҵуратә уадаҿы ихала данаанха, иара иҽикнаҳан иҽишьит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аӡбарҭатә медицинатә експертиза ишьақәнаргылеит уи ихала иҽшишьыз. Ҳазну аамҭазы Ираклиа Кәарацхелиа иԥсыбаҩ Қырҭтәылаҟа аиагаразы азҵаара аӡбара иаҿуп. Абри азы аинформациа кьыԥхьуп Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аофициалтә саит аҟны. Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистри атуризм знапы алаку аиҿкаарақәеи ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәеи алахәуп арҭ амшқәа рзы Москва имҩаԥысуа аныҟәарақәеи атуризми ҳәа хьӡыс измоу 26-тәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Аԥсны ахаҭарнакцәа рцәыргақәҵа аҭааҩцәа рацәаҩны изаднаԥхьало, убас ари ахҭыс иадҳәало егьырҭ ажәабжьқәа ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Сынтәа ари ацәыргақәҵа 25 шықәса ахыҵит, иара амҽхак есааира аҽарҭбаауеит. Уи иалахәуп 50 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп шьышықәса раахыс ари ацәыргақәҵа зхы алазырхәо Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Афорум аартра иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба, Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц, атәыла акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарскиа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәеит Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсынтәыла иаарту ҳәынҭқарроуп, гәыкала ҳарзыԥшуп ҳтәыла иаҭаарц зҭаху зегьы ҳәа азгәарҭон иқәгылоз. Иара убас акрызҵазкуа усуп атуризм знапы алаку ауаа реибадырра, реиҿцәажәара, уи азы араҟа аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Аимадарақәа иҿиарц азы ҳәа абри иахьа ишьҭарҵоит, еицәажәоит. Убри аамышьҭахь, аицәажәарақәа раамышьҭахь Аԥсны иаҳзаауеит атурагентцәа. Абарҭ атурагентцәа дара рхала ирбар рҭахуп Аԥсны иҳамоу аԥшӡарақәа, асасааирҭақәа, аԥсшьарҭақәа, аекскурсиақәа, обиектқәа, амаршрутқәа. Ишдыру еиԥш, аԥсшьаразы Аԥсны иаҭаауа еиҳарак Урыстәыла атәылауаа роуп. Асоветтә аамҭақәа рзы аԥсшьаҩцәа амшынҭалара еиҳа иазҿлымҳазҭгьы, уажәы ринтересқәа рымҽхак ҭбаахо иалагеит. Убри аҟнытә ари аусхк знапы алаку аиҿкаарақәагьы русура аҳәаақәа дырҭбаауеит. Аԥсшьаҩцәа иахьа уажәраанӡа рхы ирзархәомызт амшынтә мҩа, сынтәа уи азҵаарагьы ӡбахеит. Аусура хацнаркуеит акруизтә маршрут Шәача, Иалта, Новороссийск, Аҟәа. Алаинер мышкы Аԥсны аҳҭнықалақь амшын баӷәазаҿы игылазаауеит. Апассаџьырцәа ракәзар, Аҟәа аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы алшара роуеит. Абри атәы иҳәеит Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц. Иара убасгьы Олег Барцыц иазгәеиҭеит ҳтәыла атуризм аҿиара иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ишырзааигәахо. Аԥсны аҳәынҭқарра ахсаала зну астенд улаԥш иҵымшәарц залшомызт. Арахь иааиуаз есааира рхыԥхьаӡара иацлон. Ҳәарада, аԥсуаа ишаҳҵасу еиԥш, асасцәа чеиџьыкала ирԥылон. Араҟа урҭ ргьама рбеит аԥсуа ҩқәа, ашәыр, аџьынџьыхәа, апырпыл-џьыка цаҳә-цаҳә, убас ахәаԥшцәа аднаԥхьалон Москватәи ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль Амцабз. Сынтәа ацәыргақәҵа зхы алазырхәоз Аԥсны ахаҭарнакцәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Атуризм знапы алаку ибзиаӡаны еилыркаауеит хаҭалатәи аибадырра, аиҿцәажәара шаҟа хра алоу. Ари хықәкыс иамоу, ирацәаны аԥсшьацәа ҳазнеиуа рыхыԥхьаӡара иацнаҵозар ҳауп Аԥсныҟа. Ара усазҵаауазар сара, Москва ацәыргақәҵаҿы даара иманшәаланы, даара иԥшӡаны ара ҳхы ааҳарԥшуеит, ибзианы ирзеиҭаҳәоит атуроператорцәа, Урыстәыла арегионқәа зегьы абра еизоит, аха ари амацара акәымкәа Аԥсны аԥсшьара ианнеиуа абра ҳзацәажәо, убрагьы, абра ишаҳҳәо еиҳагьы иҵегь ирԥшӡаны рԥылар аҭахуп. Убысҟан ҳусқәа иҵегь иманшәалахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит даҽа хҭыскгьы. Аԥсны рыԥсшьара мшқәа рыхгаразы Урыстәыла ауааԥсыра Еленеи Владимири Карповаа асертификат рнапаҿы ириҭеит акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарскиа. Дара иаҳхысыз аԥхынразы Аԥсны рыԥсы ршьон, даарагьы иргәаԥхеит. Усҟан рхы аладырхәит Пицунда акурорт имҩаԥнагоз аицлабра. Уи иабзоураны дара алшара роуит даҽазныкгьы Пицунда аҭааразы. Ацәыргақәҵа алҵшәақәа уаҩы ибартә иҟалоит иааиуа ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Усҟан ауп атурист наплакқәа рхаҭарнакцәа ҳтәыла иаҭаауа ианалаго. Уи иахьӡуп аибадырратә тур. Дара лабҿаба ирбароуп аԥсшьаҩы изаԥҵоу аҭагылазаашьақәа. 2000 инареиҳаны афирмақәа злахәу афорум аусура иацнаҵоит уаҵәгьы. Наала Қаҩԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа. Хәажәкырамза 14 рзы Москва алитераторцәа рыҩнаҿы имҩаԥгахоит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку ахәылԥаз. Уи еиҿыркаауеит ашәҟәыҩҩцәа рклуби Москватәи аԥсуа диаспореи. Ахәылԥаз аҿы иқәгылоит Фазиль Искандер иҩызцәа, Москватәи аԥсуа диаспора алахәылацәа, ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Амцабз. Иара убас ицәыргахоит архивтә кинои афотоматериалқәеи. Аҟәатәи ақалақьтә еизараҿы имҩаԥысит адепутатцәа реилатәара. Амш аусхәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа иреиуан зымахеи зышьахеи еибгамкәа ииуа ахәыҷқәеи аеҭымцәеи ркатегориа иаҵанакуа аҳәынҭқарра аҟынтә есымза ироуа аԥаратә ацхыраара ашьҭыхра. Иахьазы ақалақь аҿы зымахеи зышьахеи еибгамкәа ииз ахәыҷқәа 124-ҩык ыҟоуп. Урҭ уажәраанӡа есымза 600 мааҭ роуан. Аеҭымцәа ракәзар, ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа фҩык рызҳауеит, урҭ ироуан 300 мааҭ. Аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан, аҩ-категориакгьы ирыҵаркуа, ироуа аԥаратә ацхыраара 1000 мааҭ рҟынӡа ишьҭыхзарц, адепутатцәа иқәшаҳаҭны уи азҵаара рыдыркылеит. Анаҩстәи азҵааразы Кәыдрытәи амҩаду аҟны игылоу арԥхарҭа ԥасатәи ахыбреи, убасгьы Гәымсҭатәи амҩаҿ иԥҽны игылоу арԥхарҭа хада ахыбреи априватизациа рзуразы аӡбамҭа рыдыркылеит адепутатцәа. аҭаацәа. Ахԥатәи азҵаара азкын Ашотландцәа рымҩаҟны игылоу 31-тәи аҩны аҭӡамц аҿы Антон Чукбар ихьӡ анаунагӡатәразы амемориалтә ӷәы ашьақәыргылара. Уи азҵаара адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Аҵыхәтәантәи азҵаара агәаҭаратә ревизиатә комиссиахь адепутатцәа ралхра иазкын. Аилатәараҿы акомиссиа аԥҟара рыдыркылеит, уи иалалараны иҟоу адепутатцәа рызҵаара анаҩстәи аилатәарахь ииаргеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи раионцыԥхьаӡа имҩаԥыргоит ашкол хәыҷқәа злахәу аилатәарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп аушьҭымҭацәа рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкааз аиԥылараҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Азанааҭ алхра ашкол хәыҷқәа зегьы еиԥшны иазнеиӡом, џьоукы аиҵбыратә классқәа инадыркны иалырхуа занааҭ рдыруеит. Даҽа џьоукы ргәаанагара рыԥсахыр ауеит ашкол алгара шықәсқәак шакәу. Абраҟа даара акраҵанакуеит аиҳабацәа рабжьгарақәа рыцхыраара. Иахьа имҩаԥысыз аилатәара иалахәын Аҟәатәи абжьаратә школқәа, 7-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аилатәара аартуа Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ахьырзеиҿыркаауазы. Иара убас иазгәалҭеит зегь раԥхьаӡа иргыланы аҿар ҳуниверситет радыԥхьалара шаҭаху. Ҳҵаҩцәа, ҳашколқәа роушьҭымҭацәа, уажәшьҭа ирҭаху занааҭс иалырхырц ирҭаху аҟны ацхыраара зегьы ираҳҭарц азыҳәан Аҟәа ақалақь ашкол иалго аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Урҭ зегьы ҳҳәынҭқарра анҭыҵ ицо аҵара уахь иалызхыз, ҳәарада, амҩа бзиара ҳәа раҳҳәоит, аха аиҳарак ҳара ҳгәы иаҭаху ҳауниверситет аџьџьаҳәа ҳхәыҷқәа убра иҭазар ҳҭахуп, ҳҵаҩцәа, ҳара ираҳҭаз адыррагьы убраҟа рхы иархәаны наҟ иацырҵап, иааины ҳаргьы ҳаҵагылап, аус еицаҳауп ҳәа абас сгәы иаанагоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа дасу изхагылоу акафедрақәеи идырҵо азанааҭқәеи ирзааҭгылеит. Ауниверситет адкыларатә комиссиа ахантәаҩы Инга Арӡынԥҳа ҳтәылаҿы иреиҳау аҵараиурҭа аҭоурых далацәажәеит. Лара иазгәалҭеит, раԥхьаӡа акәны сынтәа ауниверситет аҿы ишымҩаԥгахо ашкол хәыҷқәа рзы олимпиадақәа. Инга Арӡынԥҳа излалҳәаз ала, араҟа иааира згаз аҵаҩцәа ԥышәарада ауниверситет ахь ирыдыркылоит. Аҵараиурҭаҿы иҟоуп афакультетқәа 8, 42 занааҭ рыла акафедрақәа. 730-ҩык аусзуҩцәа аҵара рҵоит, 3000-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭон иахьа дара раушьҭымҭацәа қәҿиарала аус шыруа ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа иазгәалҭеит афилологиатә факультет аԥсуа бызшәа аҟәша ҳмилаҭ бызшәа арҿиареи амырӡреи рус аҿы ароль ду шынанагӡо. Иара убас афилологиатә факультет аҿы аиҭагаҩ занааҭ шалагалахо. Зыӡбахә сҳәо, ҳәарада, сфакультет афилологиатә факультет ауп. Иара ажәа филологиа ахаҭа, уи ишыжәдыруа еиԥш, жәытә бырзен ажәоуп, иаанагоит ажәа абзиабара. Ус анакәха, схатәы бызшәа ажәа бзиа избо зегьы, ҳәарас иаҭахузеи, ҳашәзыԥшуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Исҳәар сҭахуп ҳа ҳфакультет ауниверситет ишеишьагәыҭу. Избан акәзар, уажә иугозар, егьырҭ афакультетқәа зегьы, егьырҭ, ишԥасҳәари, абра аҳәаа унахысыргьы, уаҟа ирацәоуп урҭ афакультетқәа, аха аԥсуа бызшәеи литературеи рфакультет иахьҭырҵаауа, адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы рылаԥш ззырхо, ҳәарас иаҭахузеи, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ауп. Сынтәа иалаагалеит азанааҭ ҿыц, аиҭагара, аиҭага. Иахьатәи ашкол хәыҷқәа аԥхьаҟатәи астудентцәа иззыӡырҩыз аинтерес рзаҵан, рзанааҭ алхраҿы уи цхыраагӡа духоит. Сара сҭалт Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, афилологиатә факультет. Сара схәыҷы аахыс исгәаԥхоит, убри азанааҭ алысхит. Ахәыҷқәеи ҳареи ҳамоуп аимадара. Сара исҭахуп ахәыҷқәа ирылаасаӡарц аԥсуара, абызшәа хьхьаҳәа ирҵо, рыламыс, рыпату, изласылшо ала, ҳара ҳбызшәа ԥхьаҟа иҭызгар сҭахуп. Иахьатәи алекциа абраҟа иаҳзаԥхьаз аԥшьбатәи ашкол аҿы даараӡа исгәаԥхеит. Иаҳангьы сгәы убрахь иазцо, санбаҭалари аҭалареи, ԥышәара анбасоури ҳәа, убранӡа снанагеит иахьа исзаԥхьаз, абра иаҳзаԥхьаз ҳаизганы. Сара сҭаацәаҿы саӡәыкуп, сҭаацәа ирҭахӡам наҟ ашьҭра Урыстәыла аганахь, ирҳәеит, абра бҭалоит, саргьы ахьцо сҭахуп, са сыԥсуоуп, иалысхыз, сара сыԥсынтәылаҿы иҟоу ауниверситет сҭалар сҭахуп. Ас еиԥш иҟоу аилатәарақәа мҩаԥгахоит раион цыԥхьаӡа. Ашкол хәыҷқәа идырбан афакультетқәа рҟынтә авидеонҵамҭақәа. Азанааҭқәа рзы инарҭбаау аинформациа кьыԥхьуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асаит аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акинематографиа аҭоурых ала адокументалтә материалқәа рыҭҵаареи рыларҵәареи ирызкыз апроект ахыркәшарахь инеит. Уи анагӡара алыршахеит Аԥсны иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограмма иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Акино аҭоурыхҭҵааҩ Риҭа Пациаԥҳа апроект аихшьалақәа ҟаҵо дырзааҭгылеит иԥшааз аусумҭақәеи урҭ рҭоурыхи. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны акинематографиа аҭоурых ала адокументалтә материалқәа рыҭҵаареи реидкылареи иазкыз апроект хацыркын иҳаҩсыз ашықәс ԥхынгәымзазы. Убри аахыс аҭоурыхтә усумҭақәа рыԥшааразы имҩаԥган аусура ду. Иазгәаҭатәуп аматериалқәа шҭырҵаауаз Урыстәылатәи Афедерациа архивқәа рҿы. Аԥшаарақәа ирлыҵшәаны еидкылаз адокументалтә фильмқәа иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи 30-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа роуп. Иԥшааз афильмқәа рҟынтәи фба рыхҩылаақәа аахәан. Акино аҭоурых аҭҵаара шықәсы рацәала знапы алаку Рита Пациаԥҳа иазгәалҭеит апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны архив аус адулараан ишцәырҵыз раԥхьаӡа акәны зыӡбахә еилкаахаз аԥҵамҭақәагьы. Архивы, в основном, в которых проводились исследования, это был архив кинофотодокументов, город Красногорск, архив литературы и искусства, Госфильмофонд России. Предполагавшиеся материалы мы нашли, какие-то материалы, о них мы узнали впервые. Благодаря этому проекту мы копии их закупили, они будут переданы нашему партнёру, Абхазскому научно-исследовательскому институту. 2010 шықәсазы 120 шықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә кинооператор, акинорежиссиор Виктор Патеи-иԥа диижьҭеи. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоураны архив аҿы иԥшаан иара иматериалқәагьы, урҭ рахьтә ҩба рыхҩылаақәа аахәан. Иара убас архив аҿы иԥшаан раԥхьатәи аԥсуа киносценарист Миха Лакрба иусумҭақәа. Мы нашли четыре фильма Виктора Патыпа, из них две копии закупили. И эти фильмы мы впервые показали в Гудаутах, на родине Виктора Дмитриевича. Мы постарались ввести новые темы в оборот. Скажем, впервые, может быть, мы громко сказали о том, что Михаил Лакербай был первым абхазским профессиональным кинематографистом. Нам повезло найти картину, в которой он был не только сценаристом, но и кинорежиссёром. Эта картина называлась «Млаврен Мисселен Грей». Аԥсны аҭыхратә процесс алагеит ҳәа иԥхьаӡоуп 1911 шықәсазы. Убри ашықәс иаҵанакуа аҭыхымҭақәа роуп идыру, уаанӡатәи аматериалқәа ҳәа акагь ԥшаам. Аԥсны акинематографиа аҭоурых ала адокументалтә материалқәа рыҭҵаареи реидкылареи иазкыз апроект анагӡара алыршахеит Аԥсны иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограмма иҟанаҵаз ацхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 6–11, ҽынла 12–17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.